Parti sa semenn, Minister Ledikasyon pe al konmans en letid pour evalye nivo alfabetizasyon bann adilt dan pei. Sa letid i form parti en proze sa minister ansanm avek UNESCO. En proze avek de konponan ki osi enkli en lot letid ki pou fer dan bann lekol pos-segonder. Tar semenn pase, Minister Ledikasyon ti organiz en sesyon pour donn formasyon bann zofisye ki pou ranmas lenformasyon pour sa letid. E Minister Ledikasyon pe osi ganny led avek Biro Statistik Sesel. Sa de letid pou teste nivo alfabetizasyon parmi bann adilt e evalye performans ek bann kour dan pos-segonder pou fer ant le 6 ziska le 12 Out. Sa de letid i tonm dan kad en proze Minister Ledikasyon ki anliny avek zot plan nasyonal pour ledikasyon pour tou. E sa plan i osi anliny avek plan UNESCO ki tou dimoun i annan akse avek ledikasyon disi lannen 2015. E bi Minister Ledikasyon se ogmant to alfabetizasyon par 50 poursan e asire ki bann zenn adilt i kontinyen ganny bann loportinite laprantisaz. Sa proze alor i annan li de survey dan enn. Nou annan sa enn ki nou pe fer ki pou apel sa Adult Literacy Survey. Ler mon dir survey, Adult Literacy Survey oubyen survey pour alfabetizasyon, nou pa pe fer survey parey in deza fer dan lepase. Pe nepli get zis to alfabetizasyon. Prezan nou pe get nivo alfabetizasyon. Akoz nou poursantaz to alfabetizasyon i deza tre o. So nou pe get focus lo nivo oubyen levels of literacy avek numeracy dan nou popilasyon. Nou annan osi sa dezyenm survey ki li i pe get bann kour ki bann pos-segonder i fer, bann etidyan dan pos-segonder, bann ki konplete, bann ki pa konplete akoz, e osi pour nou war kote, par egzanp, kote ki nou annan lakin, par egzanp. Sa i pou permet nou. Ler mon dir post-secondary, i enkli osi ALDEC, e ALDEC sirtou son lanfaz i lo son progranm alfabetizasyon, parey ou konnen li ki ofer sa progranm. Sa proze i annan antou kat faz, e la in ariv dan son dezyenm faz, ki sa letid ki pou demare sa semenn. E sa legzersis pou selman en proze pilot, avan sa gran letid menm i ganny fer pli tar sa lannen. Pour proze pilot, nou pou konsantre dan trwa distrik, akoz nou pe teste li lo en pli pti scale. Nou pou konsantre dan distrik Glacis, dan nor, dan santral nou pou dan Saint Louis, dan sid nou pou dan Anse Royale. OK. Mon ti a profit sa lokazyon pour demann piblik pour donn zot koperasyon nou zofisye, letan i vizit zot lakour. Bann zofisye pou ganny idantifye avek en badge spesifik ki pou dir ki legzersis zot pe fer. Posib ki bann zofisye a pas enn de dan ler travay, be selman prensipalman i pou vin apre ler, akoz nou pe ekspekte pour dir dimoun plito apre ler ki zot pou kot zot, apre osi dan wikenn. E se zisteman, se ti pou donn plis formasyon sa bann zofisye avan ki zot konmans sa letid ki Minister Ledikasyon ti'n organiz sa zournen travay. Zot ekspekte vizit apepre 45 a 50 lakour. Sa proze pou evalye adilt depi laz 15 an montan, laz ki en dimoun i ganny konsidere konman en adilt dapre UNESCO. Nou ekspekte interview en 100 a 120 endividi aze 15 an ou plis. OK, nou pou administre en kestyoner, pe kout apepre en 20, 25 minit. Apre osi nou pou donn zot trwa kestyon zeneral. Tou kestyon i relye pour fer avek, parey nou dir, literacy, nivo lir, konte. Apre ki nou'n fer sa pti interview, nou pou donn zot en pti test, en pti legzersis pour fer. Parey in ganny eksplike, nou pe regard nivo prezan literacy. Nou'n vwar dan resansman ki i annan apepre plis ki 90 poursan dimoun ki raporte ki zot konn lir ek ekrir. Prezan nou pe aktyelman teste nivo. Me pour teste nivo, nou bezwen vwar kisisa ki sa bann dimoun i kapab fer, ki nivo zot ete. Nou annan diferan levels ki pou ganny administre. Alors, bann dimoun, mon profit sa moman pour mon demann zot, pa bezwen santi zot anbarase. Tou lenformasyon ki nou pou anmase i konfidansyel, nou pou analize e okenn rezilta pou ganny pibliye lo en nivo zeneral. Trwazyenm faz sa proze ki pou sa gran letid pou fer an Septanm sa lannen, lo Mahé, Praslin ek La Digue.